Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit semifinalimi siullermi aallakaatitsinerput nangillugu maannakkut tassa Qaqortumi kiatillit taartunik qarleerallit B-67 Nuumminngaanneersut taavalu uani unamminermi tungujortunik atsisaqartut T-41 Aasianninngaanneersut Tupilak 1941-nisaq. Unammisut isiginnaarpagut muminnermi B-67 arfinileraaqqalluni siuaqqavoq. T-41 maannamut isertitaq atuaa Aputsiaq Andersenimit isertinneqartoq. Dommerit piffissalersuisut. Piareerlutik ilisimatitsereermata uani unamminermi aqutsisuusut Daniel Jakobsen aamma Paul Olsen. Takanna aamma piareerput. Pissanganassaaq qanoq T-41-kkut qanillattoriarnissaminnut periarfissatik eqqartorsimassaneraat. Suu. Søren Kreutzmann. Tassa kisiivimmi taanna uteqqavoq. Aap. Ilai tamarmik qummut siumut. Tamaat. Karl Brandt. Assersuisaralugu taaka arsamik paarsorujoorpoq. Uali naaniarunarpaa taakani. Tassa. Piffissaq immaqa ingerlatissinnaallugu taamatut. Kisianni periarfissarsiornissamut arlaatigut ammaariaatitut. Qaangeruniuk, qaangeriataassagaluaruniuk ataatsimik amerlanerulertuusisutut. Aap. B-67 pisinnaagaluarami. Aatsaannguaq nikeriarnermini Suulup seeqquni iluatsumik nikisiallappasikkaa taamaattumik taarsertiartorujussuulluni. Patrick Uthe Frederiksen, René Eriksen Petersen. René qanormita uani iliorniassava, tunniuteriakkili iluatsinnagu. T-41 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Karl Brandt. Simon Thorleifsen. Aputsiaq Andersenimut. Kakkaak. Aajuna, ajunngivissumik tunioraatereerlutik. Isertitseriarfissuarmik periarfissarsinaalluinnaqqissaarput T-41-miut. Tunniussaat toqaarsisangaarmata. Ilaana. Tupaallannangajappulluunniit. Arsaq siullermeerlugu attornerani ingerlaannaq tunniuttarlugu taama sukkasuumik tunioraatileriataartoq. Tassa unammersuarnermi peqataajartortunut aamma pingaaruteqartorujussuusarpoq. Sungiusarnerit ingerlanerini aamma sungiusariaqataasuni allani unammisassaqartitaasarnissaq neriunarpoq aamma T-41 taama ingerlalluaannassappat ukiuni tulliuttuni aamma sungiusarnermi unammisassaqarneq taanna pingaaruteqartorujussuummat. Suu. Amerlaneerlutik aamma taamatut futsalimi sungiusariakaasarnissaat. Tassami aamma inuusuttaat taakku. Suu. Tullinnguullutik. Akisussaaffimmi tigusisussaasut aamma piareeriartorpasipput. Suu. Soorlu unammersuarnermi tamakku inuusuttuaqqat unamminerini aamma takullattaartarpagut. Aana. T-41. Periarfissarsiorput isimmeriassallugu Minik Lyberth piareerfigileruttoraa. Kornerserneqarpoq una Ari Hermannip periarfissarsiorniarnera Aputsiaq Andersenip akornuserluarpaa, nateq allarterneqalaarallarpoq. Allarterisoqarnera iluatsillugu tassa T-41 paarlaapallappoq. Nalinginnaanerusaraluarpoq soorlu namminneq arsaq tigusussanngorunikku taamatut paarlaattoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Aqqaluaq aamma Aap. Målmandi aappaa målernikuugami. Suu. Taamaammat immaqa aamma Aqqaluaq målerusulaarsimariaannaavoq. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Tassa minutsit marluk sekundillu 31 ingerlareerput. Nick Reimer arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Anitsiaq Davidsen, Ari Hermannimut. Ingerlatinniarlugu. Tassa. Kondinimut. Kondin Kolinimut tunniussaa. Iluatsinngitsoorneqarpoq, målit napasuat eqqoreerlugu arsaq anigami. Aap, tassa dommerip saavanut niaqqumi tungaanut tikimini tikkuarnera taanna pillugu. Aap. Paul Olsenip mianersoqqussummik nittaavigivaa. Tassa una taamarsuaq aamma oqaluutaasariaqarunanngilaq. Suu. Kisianni attoqillakkaluaramiuk Simon Thorleifsen. Aap. Una. Taamaammat naammagittaalliutigigaat pisuutersikkut. Minutsit pingasungajalluinnaat ingerlareerput. Simon Thorleifsen. Målit illuatungaani inoqanngitsut takullugit. Måleriaraluaannarpoq. Målillu uniorlugit. Tassa aamma taamatut periarfissat atorluarneqarsinnaalluarami. Ilaana. Takuagut unammisaqattaarnerat ingerlaneranni avalassimaqataasut taamatut målimiittuusut siuaqataasimaneranni ungasianiit isertitsisoq arlallit takuagut. Kisianni målimiittuusut taamatut iluatsitsisarnerat takuttunerumaarpoq. Joo. Tassa målmandi uuma illersortarfiup iluani eqqissisimatitaangaatsiarami. Aap. Illersorneqarnera arsartunut allanut sanilliullugu illersorneqarnerugami. Nick Reimer periarfissarsilluaraluarpoq. Sooqatigiinnikkut Minik Amundsen aamma Paul Tuma Kuku. Aqqaluaq. Qaavinnulun tassanngaanniit misiliiniassanerluni. Qaangiiniarnermini iluatsitsinngilaq. Sinaaniilli B-67 arsamik aallartitsissaaq. Assut perusukkaluarpoq. Aap. Aamma tamatigorluinnaq taamaattarpoq siuaraagami. Kisianni nalinginnaavallaarneq ajorpoq qaangeraanialuttut målmandi. Assi Kila Abelsenip Victor Filbertimut tunniuteriagaa isertitseriassutaanissaminut piariinngilluinnaqqissaarpoq. Minik Amundsen. Iliminilli tunisaqanngilaq, Angutimmaaq Kreutzmann, aamma iliminik tunisaqarani. Taamaattoq isertitseriarnissaanut periarfissarsilluaraluarpoq Simon Thorleifsen. Tulleriiginnarnik marlunnik assorujussuaq assiilluarpoq. Aap. Simon Thorleifsen. Angutimmaaq Kreutzmann, nangitassiilluarneqaraluarpoq, kisianni måli qulaallugit iserteriagaa. Sinngitsoorsoq. Aputsiaq Andersen. Siumut qulaatigut. Tunniuteriagaa. Minik Lyberth iluatsinnginnamiuk. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Takanna piareersarpoq. Aana periarfissannguutigivikkaluarpoq. Minutsit tallimat ingerlareerput imaluunniit minutsit sisamat 57 sekundillu ingerlareerput. Suli B-67 arfineq-aappaqarpoq. T-41 ataaseraartoq. Kisianni tassa isertitsisoqanngilaq suli. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartereeraluartoq. Aap, eqqumaffigineqanngitsoq assut ikila. Namminneq måliminnut isertitsivoq. Karl Brandt. Kisianni assut ikila uani immaqa isertitsisuusutut allanneqassooq. Aap, ilimanaq. Karl Brandt tassunga akisussaatinneqarnianngippat. Nummer 34, Angutin Marie Kreutzmann. Angutin Mariup arsaqattunngilaa. Isertitsisutut. Aamma uku arsartut qulaanniittoq nalunaaqutarsuaq qamippoq. Aap. Unammisullu ingerlaqqipput, nerrivimmik piffissalersuut ingerlavoq. Kisianni soorunami ippinnassaaq arsartut tamarmik takusinnaasaannik piffissalersuummik ikumasoqannginnera. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorlualeraluarpoq. Naluara nalunaaqutarsuaq taarsersimanera kisianni ikeqqissimavoq. Aajuna. 14 minutsit 20 sekundillu amigaataapput. B-67 arfineq-marloraaqqavoq. T-41 suli ataaseraartoq. T-41-kkut periarfissarsiorput tassa. Siumut siuartillugu kisianni utiimigut massakkut. Aap, Aputsiaq Andersen. Periarfissarsiorpoq. Arsaaruminaappoq Aputsiaq. Assut. Aamma taamatut pikkorivissunut unammisaqattaarnermini aamma unammisartutut misilittakkatsigut una. Joo. Pissarsissutigisimassuaa arsap tunisassanngorniarnerani sakassisoqarmat una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Minutsit 13 sekundit 44 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, tassa unamminerup immikkoortuata aappaa maannakkut ingerlapparput, nalunaaqutarsuaq ikittaraluarpoq kisianni tassa attavilukkami. Suu. Unalu uagut isigisarput taanna aamma KNR-ip malinnaaffigisaralugu. Suu. Taamaammat qamikkaangat tassa ersigunnaartarpoq ajoraluartumik. Una attoqqissinnaanngilaa Siumup. Taamaammat. Tassa nalunaaqutarsuup ikittarneri ikikkami. Uu, Patrick Utija Frederiksen assiginermigut isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 arfineq-pingasoraartillugu. Tassa Patrick isertitaasa aappaat. Taamatut siumut isimmeriarneqartoq assiinnarlugu. Hattrickip isertippaa. Vivek Brandt periarfissarsiorniartoq asserneqarpoq, arsarli anisinneqarluni B-67-ikkunni massakkut, T-41-kkut periarfissarsiortut. Niortut periarfissarsiorniartoq arsaq Minik Amundsen anisissimagaa, sinaatungaaninngaanniit B-67-ikkut ilummut isimmitsissalluni takanna. Anitsiaq Davidsen, Nick Reimerimut tunniutereerlugu. Anitsiamut uterteqqillugu. Qanormita. Tassa sakkortungaatsiartorsuarmik Nick Reimer isertitseriaraluarpoq. T-41-meersunilli attorneqarsimanngimmat. Simon Thorleifsen. Taakuangaatsiaq. Ari Hermannip anisippaa. Sinaaniit Johannes Stock takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Periarfissaq. Minik Amundsen. Nick Reimerimit tamanna annasaartinneqarluni. Anitsiaq Davidsen kingumut Ari Hermannimut. Minutsit tassa arfineq-pingasungajaat ingerlareerput. Mumereernermi. Suu. B-67 arfineq-pingasoraaqqavoq. T-41 maannamut ataaseraaqqasoq. Uani Aqqaluaq Eivind Møllerlundip sapagitsiaraluarpaa. Attoqqillanneqarnermi tunnerlungajakkami. Aap. Nick Reimer. Amutsivik, Kundel Kolding, periarfissarsiorpoq. Periarfissarujussuaq Simon Thorleifsenip assorsuarpaa. Tassa marloriarluni ingerlaannartuni assiisut takusaqattaarparput. Suu. Isertitarpassuusinnaagunaraluarput. Siumup. Aamma una periarfissarsiuleraluarneq akornuserluarlugu. Aap. Taamaammat pissutissaqarluarluni nuannaarpoq. Suu. Minutsit 11 sekundillu tallimat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Inutsiaq Davidsen, Ari Hermann. Ari Hermannip isertitsivoq. B-67-ip isertitaasa qulingiluaat. Ari Hermannip aajuna Inutsiaq Davidsenip nangeriaannanngorlugu. Tunillualaavikkamiuk. Una semifinale naammassippat. Semifinalemi tulliuttumi nalunaaqutaq arfinermut aallartittussami. IT-79 Nuumminngaanneersoq. Pulje 2-mi ajugaasuusoq. Taavalu pulje 1-imi nummer 2-soq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Semifinalemi pissanganarsinnaalluartumik unammisussaapput. Henrik Kleist. Philip Holmene. Timma Kreutzmann isertitseriarpoq. Taannali Simon Thorleifsenip piareersimaffigilluarpaa. Minutsit 10 sekundit 14 amigaataapput. Minik Lyberth. Søren Christiansen. Arsaq siumut nassanngitsuulaaramiuk. Ilimagisinnaalluarparput nuna tamakkerlugu sungiusaasup allattaavianut ateq allanneqartoq. Aputsiaq qaarnarsinniusimasinnaasut aamma. Tassa taamaariaannaavoq. Kisianni arsarluartorpassuit. Suu. Iligiit ataatsit sinnerlugit pikkorilluinnartunik nuna tamakkerlugu sungiusaasoq René Olsen toqqagassaqarpoq. Illup iluani arsaattarnermi futsalimi angutit inersimasut killiffiit qaffasissumiippoq pikkorinnerit unammisarneranni. Aqqalooq Eivind Møller Lund isertitseriaraluarpoq. Sakkukinngilaq. Suu, minutsit qulingiluat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Immaqaluunniit minutsit aqqanillit. Suu. Aa, minutsit aqqanillit, aap. Una, periartuusoq. Toraanginnavillugu. Henrik Kleist. Nammineq isertikkusuppasikkaluarami una Rassi Kila Abelsen aamma periarfissagaluarpoq tuniinnassallugu. Philip Holmene. Anammita nuiseqarniassuaq sinaaniit. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Angutimmarik Nissumi aappaa tunoqquteriaraluaramiuk iluatsinnagu. B-67-ikkullu aamma taarsiipput, aammami T-41-kkut taarsiipput. Carsten Møller Andersen, René Eriksen Petersen. Tassa Renip nunaqqatini unammivai. Suu. Sinaaniit. B-67 arsamik aallartitsivoq iluatsinnaguli. René Eriksen Petersen. B-67 quleraartillugu isertitsivoq. Tassami uani unamminermi isertitaa siulleq. Unammersuarnermi B-67-imi maannamut aamma unammersuarneq tamakkerlugu ullumikkut unamminissat sioqqullugit isertitsinerpaatut allaqqavoq. Aap. Niimulu malisungaannarlutik. Suu. Imaluunniit. Nej, Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsen, aap. Una ungasianiit iserteriarneqartoq. Ungasita Carsten Møller Andersen. Kusanavissumik isertippaa. Carsten Møller Andersen. Aap, ullumikkut Nimo Thomsen isertitsinersaavoq, ullumikkut unammisaqattaarnissaq sioqqullugit René Eriksen Petersen tullersortaalluni. Aap. B-67 aqqanileраартилlugu Carsten. Ungasianiit isertitsereersoq. Suli B-67 periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen illuatungaanut. Una Simon Thorleifsenip akornuserluarpaa assut. Aap. Tassa minutsit arfineq-marluk sekundillu tallimat amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut. René Eriksen Petersen qanormita. Carsten Møller Andersen uterteqqillugu aamma. Aamma. Inissilluaqalugu isertippaa. Taamaasilluni B-67 aqqaneq-marloraarpoq. T-41 maannamut ataaseraartoq, team timeout. T-41-minngaanniit piumasarineqarpoq. Aamma unamminerup sapinngisamik pitsaasumik naammassiniarnissaa. Aap. Pineqarneruvoq. Immaqa tunuanak kunngerunnartumila. Hey, 1, 2, 3. Aap, aap. Imi? Isertussat kikkuussanersut. Sektion 1. Taava Aputsiaq Ketsik. Aputsiaq Paul Tuma, Paul Tuma qassuortaava. Ketsik Aputsiaq Paul Tuma. Ila. Taakku isissapput. Taava Ketsut. Ketsut eqqissilaartariaqarpasippoq. Suu. Forsvarimi ila uippakajaalertarat forsvarimialeraangatta. Sumiinnertut eqqaamalaartugu ila. Pisariaqartartuulaarta. Aajuna misilillattaalaarta aamma. Ketsik, hej. Ketsik, hej. Minutsit arfinillit sekundit 54 qaangiuppata tassa unammineq naammassisussaavoq. Unamminerup immikkoortuata aappaaniippugut. Team timeout T-41-miit piumasarineqareersoq tassa uani misilillugu, powerplay misilillugu tassa uani Aputsiaq. Aap. Uteraangata tassa immaqa målmandinngoqqittarluni. Aap. Taamatut ilimanarsinnaavoq. Aputsiaq allamik tuiluaralerluni tassa isillattaarniarpasippoq. Karsiinissaq angumerinneqanngitsuussagaluarpat. Målmandioriaannanngorluni. Aap. Taanna aaqqissuup aatsaat takuarput. Tassami powerplay takusarparput kisianni powerplayertuni målinittuusoq iseqattaartoq aatsaat unammiseqattaarnermut takunnguatsiarparput massakkut. Aap. Aputsiaq tassa ussersulaaginnarpoq. Simu isersimavallaannaqqullugu. Aamma sassasingaatsiartaramik B-67-ermiut naaperiaasarneri. Taamaalillutik T-41-kkut periarfissaaruttarlutik ila ungasiamut tunniusseriaannartariaqartarlutik taavalu arsaq taamatut annaakkavinneqartarluni. Kisianni aajuna immaqa Søren Christiansenimut tunniuteriagaq iluatsinngimmat sinaaniit B-67 arsamik aallartitsereerpoq. Minutsit tallimat sekundit 47 amigaataasut. B-67 aqqaneq-marloqaqqavoq. Una iserteriagaq Inutsiaq Davidsenimit iserteriarneqartoq måli qulaallugit. Simon Thorleifsen piareerpoq siumut naloruutissallugu. Aputsiamut, Aputsiaq tassa nalinginnaasumik tuiluaraleqqiinnarsimavoq. Aap. Mailuaruillaarsimanngilaat. Suu. Aamma isaatitsiffigineqangaatsiarneruliinnarnermik kinguneqaannariaagami. Aap. Siumup arsaq attoreernikuugamiuk sunngiinnarpaa. Ai. Kimmimminik Nick Reimer. Nick Reimer. Isertitsivoq. B-67 13-eqartillugu. Nummer 45, Nick Reimer. Siumut tunniuteriarneqartoq aamma B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Aamma T-41-mut una nukersornangaatsiassooq illersorniaannavik. Suu. Siumullu allarukkaluaraangamikku piffissaq sivisunngitsoq ingerlariiginnartoq arsaartittarlutik. Tassa minutsit sisamat sekundit 50 amigaataalerput. Maannamut frisparkiliaa tamarmik ataasiinnaavoq. Suu. Soqartoqarsinnaavoq arsarneq torersumik ingerlavoq. Suu. Aallartikkami sakkortuumik aallartikkaluarput. Kisianni. Nick Reimer. Kingumut, Utsivik Kundil Koldingimut. Ari Hermann. Aamma unamminerup qanoq Inissisimagaa peqqutaanngunarluni. Aap. Isiginnaartut nipaapput, ilimagisinnaagunarparput unamminerup tullia nipiliorfiunerujumaartoq. Taamaariaannaavoq. Aamma Nagdlunguaq illersorteqarluartarpoq tamaani Nuummi. Ilaana. Aajuna periarfissarujussuaq Inatsiaq Davidsenimut takkukkaluarpoq. Paul Tuma Kuku. Tunniuteriaraa B-67 siulliuffigalugu. Arsap siulliuniuffiginerani sakanneqarmat B-67 frisparkertussanngortinneqarpoq. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Kisianni tassa unammineq una qanorluunniit isikkoqarluni naammassineqaraluarpat timersoqatigiiffiup T-41 oqaluttuarisaanerani illup iluani arsaannermut futsalimi angutini inersimasuni angusat maannamut pitsaanersaat. Ukua T-41 arsartuisa anguaat. T-41 silimi arsaannermi siornatigut pissartaanikuuvoq. Kisianni ukiorpassuanngortut matuma siorna. Silimi arsaannermi ilaatigut anguttunut akuutsiartarput kisiannili aalaakkaasumik imatut peqataasarnerat akuttuvoq. Simon Thorleifsen. Sassartoq. Uani immaqa Nateq Siumup uppiffigisaa aallartinneqarallassaaq. Tassuli B-67 isertitani ilaqqinniarsarivaat naak. Suu. 13-ereeqqagaluarlutik nalunaaqutaq takusinnaavara uani ingerlasoq. Naluara. Minutsit pingasut sekundit 15 amigaataapput. Siumut. Tassa. Simon Thorleifsen. Suliarujussuarmik naammassinnippoq aasiit ullumikkut. Simon Thorleifsen. Oi, måli napasuat. Målit. Attorpallalaartuinnaavaa. Suu. Iserteriakkap sakkortuup Aqqaluaq Arvid Møller Lund. Målmandeqarneq assut perorusukkaluarunaramiuk. Aap. Iluatsinnaveerluguli. Henning Wind ataaseraarnikuuvoq siuaqataanermi kingorna isertitsilluni. Sinaaniit Victor Pilbert, Philip Holmene, Aqqaluaq Arvid Møller Lund, Henrik Kleist. Minutsit marluk sekundillu 35 amigaataapput semifinalip siulliup naammassinissaanut. Oqaatigisinnaalereerparput ukiut kingulliit pissartaasartut B-67 Nuumminngaanneersut finalimut annguttussanngortut. Aamma una iserteriagaq qajunngivikkaluarpoq, Simon Thorleifsenili periataarluaqaaq. Aap. Martin Kreutzmann, unnuuteriakkanili iluatsinnagu. Sinaaniit takanna Minik Lyberth. Minik Lyberth. Arsaq aallartereerpaa. Simon Thorleifsen. Iserteriassanerlugu. Misilikkaluarpaa. Aammalu iluatsingajavikkaluarlugu. Aqqaluaq Arvid Møller Lundip arsaq sapaginnguatsiaramiuk. Suu. Søren Kreutzmann. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Minutsit ataaseq sekundillu 30 missiliuinnarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Jan Eriksen Petersen, Søren Kreutzmannimut, Qalooqqamut. Patrickip tunniuteriarnerpaa. Søren Kreutzmann. Iluatsingajavikkaluarpaa. Joo. Dommerit meeqqat illuaqqulaarpaat aamma målit eqqaaniittut sakkortoqimmat angutit inersimasut isertitseriartarneri meeqqat eqqorneqarlutik anninnginniassammata. Dommerit taamatut piumaffigilaarpai aamma una ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Hans Jørgen Reimerip. Muni ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aputsiaq Andersen. Søren Kreutzmannimit arsaarneqarluni. Eriksen Petersen. Lars Møller Andersen. Søren Kreutzmann. Sekundit 40. Amigaataapput unamminerup naammassinissaanut Aqqaluaq. Isuligaluarpoq kisiannili arsaq. T-41 eqqoriarlugu. Tuinnalerunarpaa. Aap. Isertitsinissani. Aqqaluaq. Atagumi. Eivind Møller Lundip. Suli periarfissaraluarpoq kisianni tunuarteqallaannarpoq. Aamma immaqa taama pingaaruteqartiginngilaq. Aap. Målinik 12-inik siuaqqaneq. Eriksen Petersen. Talerpimminik isertitseriaraluaannaqaaq asserneqarlunili. Sekundit tallimaajunnaarput. Jan Eriksen Petersen. Isertitseriaraluarpoq, tassalu unammineq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanneersoq. Aqagu finalimut nalunaaqutaq sisamanut pisut aallartittussamut annguppoq. Aap. Taavalu aqagu nalunaaqutaq marlunut bronzennanniunnermi T-41 Aasianninngaanneersoq. Arsaqataasussanngorpoq. Taama ukkuartiginngillat T-41. Suu, ilaana. Aamma naatsorsuutigikannersimassavaat. Ilaana. Unamminerup qanoq isikkoqarsinnaanissaa. Aamma B-67-ikkut aamma taama imaattoq kaavittorsuullutik pinngillat. Suu. Qissiivillutik aamma naatsorsuutigikannereerunarpaat. Uani unamminermi B-67-imi arsarluartut arlalissuupput aasiit Søren Kreutzmann allallumi ajunngivissumik arsarput. Suu. Taamatuttaarlu aamma Victor Filbert taanna aasiit. Kisianni aamma T-41-kkunni Simon Thorleifsen aamma. Suu. Arsarluaqaaq. Aputsiaq Andersenilu. Aap. Assorujussuaq arsaq taarsillaqqittarpoq kisianni B-67 isertitai 13-iniit amerlanerungaatsiarsimasinnaapasikkaluit. Aap. Simon Thorleifsenip 13-iinnaatippai. Aamma oqartoqarsinnaappat. Ila. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut dommerneqarpoq. T-41-minngaanniit nummer 1, Simon. Tassalumi. Suu. Simon Thorleifsen. Taanna ajunngilluinnarpoq. Aamma kiagunnersaagunarpoq. Suu, suu. Aamma B-67 arsartuisa akanneqi assimi nuipput. Aap. Ersaartaappaat. Ilaana. Jaa. Toqqaannaq isumaqatigilarluinnarpoq. Aap. Unammisut tulliit piareereriarpata. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmiit isiginnaartut B-67-inut illersuisunut allaanniku illutik. Siumut ersaartaapput. Tulliit piareereriarpata. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit aallakaatitsinissatsinnut piareerumaarpugut tulliullutik semifinalimi nalunaaqutaq arfinermut aallartittussami unammissammata Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma IT-79 Nuuk. Qilanaarnaqaaq taassuma unamminerup malinnaaffiginissaa maanngaanniit nappaateqartalaariarluta.